Aldrin Pator pen ingnam raikom asaikam along voreng avarsai nangpipo pu amen pen bang 100 sose atum pen tangka ke-en. Tangka kepidunlong atum pen pherangke atum athengno along lamthe kachepaklangdun rinti. Rohila Rongpipi pen kachethanpon ateng ke Forest Department along keklembom Aldrin Pator si voreng avarsai nangpipo. Lakh 2 atangka nangjipo ateng pen muster roll avoreng ahoi aphan lakh 2 atangka pidunlong. Lapen appointment letter ta pilong. Seta kejoin adim avedet. Lapen abai nong ta kelongledet ajok tangka nangchevoithu nangji pu ateng pen court along chetokdamlong. Seta apor ledet anta atangka non anta chelongledet pusi alangli pen chethan. Muster roll. Muster roll. Tangka ke ko-an iklo nanglitum kepidun ke? Neli ke 2 lakh. La muster roll atum aphan an ke 2 lakh iklo. 2 lakh iklo. Nangli mentu si pi-ikdunlo? Chuning October 3. October 3. Te labangso an chuning pen pining an an dak angbong, hala nangliphan nangkeklempi abang pen nangliphan pipilo nangkethan-ik ke non ke? Nangkethan-ik mane neke kam chok-ik lang chokpo pusi nangthan-ikbomlo, than-ikbomlo pusi padam-ikbomlo. Sitame non abang ke nelitum ta laso alam chidenbom pen inghongbom pen ta nangpi thekthe masi nelitum abang ke kordong chetokdam-ikdetlo. Tangte la komat iklo nangkeklempi ke? Aldrin Pator. Aldrin Pator. Konat ikni lake arong ke? Arong ke Rongsopi. Rongsopi ik di? Matipo. Oh, tangte nanglitum aphan la non abang tangka nangpi-ikdetpo pulo ma mate? Tangka ke nangpi-ikdetpo pu ke nangpulo, chetoklo. Sitame non puta nangpi-ik-e, hala court pen kachetok atarik ta parik-iklo. Lasi ahem ta dam-ikbomlo. Lapusi nangchak-ikbom ya do. Nangli ahin? Laso alam hala KATSSA atum along patebokdamlo ma? Oh, patebok-iklo. Latum nangklempilo ma? Oh, nangklempi ta nangklempi-iklo. Itum ta nangrapdun-ikbomlo, non ta nangkesongpi-ikbomlo. Choro-iklo halatum aphan ta. Nangkesongpo nangpo. Tangte non abang ke nanglitum ahin pen pilo pupo ke? Laso aputhak. Nelitum ahin pen ke non ke mane ajat pen sitame akerap si kehang-iklo. Court pen sitame nang-ingsai pi nangpo. Ako la KATSSA atum pen sitame lo. La kadokave pen ta iklo he. Nanglitum reporter kadokave atum pen anta lo nangcherapdun-ik tha pu ajat iklo. Nangtum matha ke laso asakri chelongthu nangji pusi matha ma, ma poisa chelongvek nangji pusi nangtum mathalo? Chelong nangji pu ke nelitum ke matha-ik-olo, chonghong ta chonghong-ik-olo, sitame non abang ke labang ke apor parik-juilo. Tangka si nangchiritan-ik nangpo pusi matha-iklo nelitum ke non ke. Nangli Aldrin Pator abang kopilo nangchak, latum le la-an tangka pidundet ke? Nangkechak mane sakuri nangpi-ikpo pulo, appointment letter ta nangpi-iklo. Appointment letter ik ta la ik ke ha. Konat pen iklo laso appointment letter nangpi ke? Lake Forest Department pen iklo. Forest Department pen iklo. Voreng anghoi penam amat nangpalongpipo, lakh 2 atangka nangpinon pu pen, keram kerong lapen hem kachobirki atangka anparta, longhong chejorsi tangka pidunlo. Seta non anta nangpalongpi thekthedetlo pusi pherangke angno chethandun. Nangli ta poisa pi-ikdunlo ma? Neli ta pilo. Ko-anlo poisa pi ke? Neli ke muster roll pute pen mane, lakh 2 ra throkkep ra throksi. Tangka pipe ko nangliphan kopilo nangkepu-ik ke? Mane akam penap ma chokpo tangka non nangpidunnon. Pu ajat si nangkepu-iklo. Tangka pidet pen aphi ke? Tangka pidet pen aphi ke anke amonit ta ako thekthu longle pu ajatlo. Non ningkan ko-an phone ta kuri-olo. Ningkan isi par-etlo. Chuning aningkan mati. Amatsi non abang ke upai ave-ong si court pen alo chetok thu nangkoklo. Nangli si voreng avarsai nangri pitha pu tong kipu ma mate nangli? Alangli si chetong long amatsi son son na post do. Pu ajatlo. Amat, to voreng avarsai pute mo ta ekai aphanlo apot. Pu ajatlo. Aphrang mera chechini ma nangtum? Chechinine dak ik pen, dak tokbi pene koson ho. Ik men ba. Latum pen chechini masi? Francis Tokbi pen chechini latum. Elong vetsi pene mondoli pu ma. Hala daksi chini masi ik abang ke athik-o masi. Hala sor lenghai aphan ke aphi ansi chetong thulo. Amat do non mat nangpidunnon. Akam non mat kechunlo. Pu amatsi nelitum abang ta pidundetlo. Nangli la 2 lakh tangka pi ke pi poisa pen nangli methang lapu neli kachuri. Ke la longhong chopangreng, lahai longhong chejor. Anke bang long choram dam adhe ke lapu-an si pachok-onlo. Te non nangli ahin pen pilo pu-ikpo ke? Neli ahin abang ke la tangka an kesung pen nelitum ta kachuri chorlam apot. Tangka abang chevoi-iknoi pule he. Voreng avarsai abang ke alangli ne ta nangpi thekthelo. Pu abang non pit abang chinipi mek. Rina Ronghangpi along penta muster roll nangpalongpipo pu amen pen lakh ni atangka Aldrin Pator vanpidet. Sitame non anta pachokpipelang pusi tangka kipidunvek abangpi pen chethan. Nelimen ke Rina Ronghangpi. Nangliphan kepi a-post pen pu-iklo? Muster roll. Muster roll. Ko-anlo nangli tangka paisa pidun? 2 lakh. 2 lakh atangka pi-ik lo. Komatlo nangkeklempi ke? Elvin Pator. Aldrin Pator lo di. Anke kopilo nangpu-ik ke la nangli tangka pipe aphrang ke? Nangpalongpipo pusi kipu. Ta non anta pachunchedetlo. Halaso ahut ko-anlo nangkechak ke, ni ko-an apharman si nangkechak lo? Non nini nithom pen nangpipo, chunvekpo pusi kipu he. Oh. Amat pachunchedetlo non anta. Laso aputhak nangli ahin pen pilo pupo kente, non ke? Kopilo nangji ke? Non he poisa nangpidetnoi pulo, chevoidetnoi pusi kipupo pulo. Oh. Nangliphan ta appointment letter nangpi ason do ma? Nangpi. Konat, na pen lo nangpi ke, na department pen iklo? Forest na. Forest department pen nangpi iklo di. Tangte nanglitum kachingki chethan dam dolo ma Aldrin Pator along? Chethan, chetong tete dam ta. Pama chini khak ma nanglitum? Chinine. Nangli kosonsi chinine pin pen nangtum la 2 lakh tangka pi-ik dunne? Tokbi sangho chini ma la thansi kya khasi kipidun. Nangpalongpivekpo pusi halaso nangpulo he. Oh, halaso ke nangpalongpivekpo. Oh, ningkan ko-an do-iklo? Ningkan isi par-etlo, ningkan hini thupo. Laso alam aputhak la organization atum along pine patebok dam dolo ma nangparapdunji aphan? Oh, damlo. Damlo di. Komat atum iklo, longlo? ASHA. KATSSA atum di. KATSSA. KATSSA asong atum along di. Chok. Chorolo. Kali non kejutsi abang dolang. La Aldrin Pator abang jongsi tangka ta nangpipedet, sakri nangpipedet, pulote nangtum kopi asai lo keklem pulo aphan? Nang ingsai pidunnoi pulo, nangpalongji aphan. Chok. Forest Guard nangpalongpipo pu pen Aldrin Pator aphan lakh throksi atangka pidun. Forest Department atum pen appointment letter alo ta nangpilo. Seta ke-join adim avedetlo. Join longpo pusi Aldrin Pator pen thanlo. Seta non anta ke-join athai kavedet ajok tangka nangchevoithu nangji pu pen court along anta lo chetok damlo. Sitame tangka kachevoithu nangji apor ahut anke amonit aphan anta chetongtedetlo pusi tangka kipivek pen pherangke angno chethan. Aldrin Pator, ko-anlo tangka nang-en ke? Ilitum aphan ke lakh nerkep an nang. Lakh nerkep pi aphan lo lake? Lake FGB, Forest Guard. Forest Guard aphan. Forest Guard nangpalongpipo pu apharman pensi lakh throksi nang-en iklo ma? Kalang iklo. Komantu iklo pi-ikdun ke? Chuning 2021. Non ke pi iklo nangliphan nangpu-ik ke? Aldrin Pator ke? Non abang ke chokpo, chokpo pu amat ke chok-ik-edetlo, lasi nelitum KATSSA asong atum aphan sitame choningri damlo. Nangklempi nangcherapdun iktha pu alanglitum sitame nangchesongpidun-olo he. Alanglitum aphan sitame chorolo. Pon sitame alanglitum nangchesongpidunbom sitame lapu abang ke ako dolir alo pen lo tangka abang ta nangchevoipo pu Aldrin Pator ta nangchechaklo. Amatsi dolir alo ta lo ta nangchetokdundetlo sitame non abang ke alo chetokdet aphi ta. Tangka ta nangchevoive, akam ta nangpachunpipidetlo. Lasi nelitum chedam chedam-olo, alangli hem chedam-olo sitame nangchetong-ik-edetlo non abang ke, alo chetokdet aphi abang ke nangchetong-ik-edetlo non abang ke. Non apor CEM, mane Forest CEM ai lo, nanglitum alangliphan kopilo puji CEM aphan? CEM aphan choningri abang ke lalo je nelitum kadokave sitame Karbi akhei pinak apotsi non ke Karbi akhei ta kilu-o atum ta do, kere-o atum ta do, sitame nelitum abang ke kilu asonsi mandetlo jo, dodundetlo apotsi non abang ke CEM aphan choningri abang ke lalo je, labangso akam abang un an pen pachunpi aphansi choningridunlo. Nelitum aphan nangkachongthui asonsi bang 100 sose aphan Aldrin Pator chongthuibomlang. Non anta voreng anghoi nangpipo pu amen pen tangka rung-ibomlang. Lasi Karbi Anglong arat do-an ta la Aldrin Pator pu amonit along ke voreng anghoi nangpipo pu amen pen tangka pidunri. Lapen prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Aldrin Pator aphan nang-ingsai piserak tha pusi tangka kipidunvek atum pen kehang pado. Nanglitum aphan nangkeklempi pu amen pen nanglitum tangka pinang an pidunlo. Puvoiphit sitame nangpachunpi ke, lason thaksi anut kaprek aphan keklempi lason son ta nanglitum arju-ik long ma? Oh, arju-ik longlo, non akimi ta do-ik bomlang ta ho. Ha Dillai pen ta lakh 5 vandet. O konane pen ta lakh 10 vandet, lasonsi arju-ik longbomlo. Lasi Karbi atum an ke non ke ludun-ik ri noi. Pu alam si neli kipu-ikji pu. La Eldrin Pator along lok ke la sakuri ahin pen pu alam abang ke. Mane paklem ri. Lake nangkachongthui aphan chot. Tangte Forest Department a in charge ke non abang ke CEM matlo, Tuliram Ronghang matlo, lasi nangli hoi pen kopilo kachoningri kangtung je, Eldrin Pator aphan ingsai vek nangji pu tong nangli ahin pen puji ma mate kopilo pu-ikji ke? Oh, neli ke kalang-iklo, ingsai vek nangpo pulo CEM sir aphan ta choningri-iklo neli ke. Athema Karbi aso angse si akesung ke kepho nanglo apot. Phule alongle phelang ba interest pen keram chot si kisuman atum ke kipidun-ik mati. Lasi ajan noi sitame pachunpi nangpo pulo CEM sir aphan ta. Kachiningri ke. Chok. 7,50,000 an nang-en-ikdetlo ke non. La tangka ik ta. Nanglitum chini chethek angbong pen bang ko-an bak lason tangka kipidun aphai ko-an bak dolo? Non nelitum angbong puta bang pharo isi bak ke do-ikkoklo. Anta belek belek ta do-iklang pusi arju-ik longbom. Lake Eldrin Pator det-iklo ma? Oh, PNK. Kalang-iklo. Bang pharo isi sose lo he? Oh. Chok. Karbi arat saide apot appointment letter nangkipi anke nangpajoin longnon puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri pado. Tung ike, mane la appointment letter ke nangpi krailo, lasi nangpajoin long-iknoi, ako dormaha ta nangpalong-iknoi pu alam isi neli ke chiningri kangtung-iklo. Mane Karbi arat angse apot nang-inghon nangpo CEM sir ta pu-iklo. Chok. Jongsi nanglitum aphan jongsi sai tang pacheklem longle lapen ke salary ta nangpipe, poisa tang, na, poisa nangchivoive pute nangtum ahin pen kopilo asai kedeng thuji ke? Nelitum ahin pen ke court pensi alo chitok ta do-ikkoklo apot. La government ahin pensi ot-ik longpo pu ya-iklo. Janai sita. Nang pini isi alam dolang. La nanglitum det dei mati dei. Karbi Anglong Council asomni atum si dopiklo. Kalang. Lasi halahai amonit atum pen cherap chitu pen lapu lasomni aphan chesongrap pen nangtum nanglitum pu-ik ma, ma lason ma? Oh, lason-ik. Chetong an ke. Lason-iklo nelitum matha ke sitame konat natong halatum ta kedo-iklo ne adim aklong chinidun-ik-edet ke la kachetong an la nelitum kachechini an abang ke chehang-iklo non ta. Halahai atum pen sana neli chiningri kangtung ma, mane ha, ta kentang hat ta bang rapel latum atum chesongrap pen nangtum pu-ik ma itum. Oh, kalang-iklo, chesong-ik rapel nang pu ya-iklo. Athema Karbi hiyan-ik mati, cherap nangji pu alam-iklo.